Qab nyob zoo na tsoom phooj ywg na, cov nyob saum huab saum cua. Hnub no kuv Hmoob Tsib Lub Ib tau so hauj lwm na, tau so hauj lwm ces rov qab mus vaj mus tsev ces mus saib tsiaj na, ces nyuam qhuav cab tsiaj los rau hauv nkuaj na. Nyuam qhuav cab tsiaj los rau hauv nkuaj thaum 4 moos tsaus ntuj no na. Ces niaj hnub mus ua hauj lwm xwb ces tsis tau khoom los tu nyuj ces nyuj kuj yuag yuag thiab. Muaj kaum tawm tus nyuag nyuj xwb os lawm. Ib tug nyuj pham no. Cov nyuj twb tso seeb seeb xwb na, niaj hnub dai xwb na. Sib hloov mus hauj lwm thiab ho sib hloov los tu tsiaj na. Kuj lam dai tau ob peb tug tsiaj zoo li no na. Tus no tus heev kub ntev tab sis cov maum kub luv xwb ces tau tib co me nyuam nyuj uas kawg nthwv no na. Mus lam thaij kom tau muab rau hauv kuv tshooj YouTube no es hnub twg ho tsis muaj nyuj lawm los thiaj li tau pom nyuj nyob rau hauv yus tshooj YouTube cia xwb na. Ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws ho txhob xav li cas hais tias kuv yuav muab nyuj thaij rau nej saib no na. Tab sis kuv tsuas yog muab thaij rau hauv kuv tshooj YouTube no cia es lwm hnub yog yus ho muaj zog tu los tu na, yus tsis muaj zog tu los yus tseem rov qab muab saib yus cov tsiaj rau hauv no xwb na. Muab tsom no ib co me nyuam me me qab qab no ces yog cov maum kuj tsis muaj mis rau noj thiab na. Thiab nws ho muaj me thoob thiab tab sis mas twb yuav tshuaj qhab me thoob rau nws lawm thiab tab sis mas cas pheej ho tsis puv tuaj thiab, tej zaum yeej yog uas cov me nyuam mis tsis qab thiab tej zoo li ntawd. Tab sis yog nws ntxeem ntxeem dhau thaum ntawd lawm no ces nws kuj ho rov rog tuaj thiab os. Cov nram no los nws kuj nab nab qa ntawd tab sis mas dhau kiag thaum ntawd lawm nws kuj rog tuaj thiab na. Tus heev nyuj, tus nyuj pham ntawm no yog kuv yuav los, yuav ob tug los 15 lab tab sis mas muaj ib tug muag ces tshuav ib tug tau ua taw. Koj muab muag tas ces tsis muaj cov taw loj nce ces tsis muaj heev nyuj thiab na. Tseg tus heev no coj los ua taw nce maum na. Tham li ntawd rau peb cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws tau paub xwb os. Nyuam kwv kwv daim daib ces yeej kwv kwv kiag thiab. Lam tu tus puas tsiaj no los keb qhaim tej thaum uas cov pem na.